Eurofoss, siin mina, Torong. Ja täna me mängime Brawl Starsi. Ma teen enda klassi vennaga. Me rääkida ei saa, aga nii on ollu. Siis teeme tuot ja ma ei tea, me vaatame, kuidas läheb. See on mu esimene Brawli video, et... nii. Kes seal Brawl Starsi ei tea, siis see on päris lahe mäng, see on nagu Battle Royale. Et siin on ka igasugud tüübid ja saad fightida ja... aga praegu ma panin pulli, siis teeb hästi palju damage'it. Ossa! Paik! Okei, kuule, chill, on ju. Chill. Okei, ja nii. Oh, Spike on siin kuskil vist või ma ei tea. Let's go, mida siin ära. Sain kaks power groupsin. Ossa. Okei, okei, chill. Miks siin peavad igal pool inimesed olema? Mida peki? Soki, see vend tegi reaalselt palju tämme. Okei. Mu sõbral on mingi 13 000 trofit, on nagu ikka ilge pro. Nagu reaali tämme on väga pro. On ilu. Laske elada, palun. Ossa. Spri. Ei ära surma saa. Okei, mis sõt olen tees, et tänne ei saaks. Ei, sa ei tapa! Okei, tšau! Muidugi! No, pane! Let's go! Eks sa Spike peab kõik kõrvalt tulema ja niimoodi panema? Okei, ma ei tea, see on hea mäng. Teeme uuesti. Ma mingi 10 minuutit teen, siis ma nagu rilli, mis ma rohkem ei viitsi teha. Mida tootab? Mida suu? Tegelikult nagu see ei ole mu õige konto. Ma ei käin enda teises kontos. Mu õige konto. Ma korra näitan teile enda õige konto profiili. Et mu õige konto on siuke. Näed siuke. Torumb on mu nimi ka. Ei ole väga pro konto. Aga mu kaheks... ei, tähendab 9000 trofit. Juba mingi 9500. Miks ta reti ei pane? Aga rilli plis pane reti. Midagi chati kirjutanud. Okei, ma pean ootama. Okei, ma pean tähele. Okei. 4 minuti. Okei, no. Ja 4 minutit on mingi kesnud. Video. See on nagu üks parem mäng, üks nagu parem telefoni mäng, mis ma olen mänginud. Aga ma Fortnite küll ei ületa. No tule, ma teammate tab, ma. Äkki siis edasi. Okei, kuule, chill, mul läheb ainu. Pane, ei, kas võid või surma saada? Pekke. Raad, tule peale, mida saad? Okei. Olen jätta rahule mind.
Oi, kuidas ma timmit spawnis? Ei! No jah, pekki. Aga no vähemalt paar trofit. Ma ei ole selles mängus kõige parem ka nüüd. Nii ta on rank 17. Vaatan, kui kaua mul kestnud on. Okei, see vaab, ma ei hakka. Tuut. Oostuses. Ei, pikki. Kämpan siin. Kämpame siin. Sa tuled nüüd tiimmeiti tapma. Oh, let's go! Sain maha tüübi! Mida värki? Ei! No spawni! Let's go, ma jäin nii napilt ellu. Ma ei aru, kuidas ma ellu jäin. See on need trappid kasutud. Let's go, ma tegin ära. Sel jää praegu. Okei, 7 minuutit olen rekordinud. Ma võtan sealt ka selle boksi ära. Olin 3 tonni või mida pekki. No! Kes pulli lase just eriti kaugele. Tule, kuule, chill! Ehkä ma tõn Karli, kus mu Karl on asi. No! Üks maas. Tuled minu teammit niimoodi tegema. Oi, 7. Kuule nita. Ei, pane! Olet 68 elu, mida pekki. See oli reaalselt suke lakk praegu. Okei, ma teen ühe mängu veel, siis ma rohkem ei tee. See oli reaalselt napp. Okei.
sinna tõin siit selle. Okei, no kuule, chill. Rahune maha nüüd. Ega sa see mingi MM võistlustel ei ole. Mingi pämm on seal passis kämpad. Jõub kohvi. Okei, tahate niimoodi mängida, siis mängime siukest mängu. Come on, see pämm on nii low. No, ma olen nüüd... Oh, nice! Siin ka ei ole... Oh, spike! Ma ei taha väga täna minna. Oh, siin on räägi power cubes. Rahvas, ma siin kohal lõpetan ära, et pange like ja kui oled uued, siis subscribe ja ma ei tea, näeme järgmises videos. Tšauki!